চুৰ! চালা 37 লাখ টকা ইনকাম কৰিছে বুলি লোকৰ আগত দম্ভালি মাৰে 21 দিনত। চালা আকৌ ইয়াত ভিক্ষাৰী মাৰি কেলে লোকৰ পৰা পইচা লৈ দালাল কৰিব আহিছ, হা? দালাল কৰিব আহিছ? তোক কেইটা প্ৰমাণ লাগে তোক পইচা তুমি চুৰ কৰা পইচা? চালা হাৰামি! Tani kídí ludu je Anu TV so kapil nolu poisa langgela bidun. Mising TV dok karuk dém nolu kapil so kamo kuman. Supak agom dé hol jetia Play Store e nom bostung ako reject yéné. Je bostung ako nom lutum yéné, édé bostu dém no ako repeat ilang kuma. No édém angu pipai ko. To édé Mising TV juntu amin dém ngolu supak Anu TV binam dok reason dé hol, Mising TV dém ngolu lokot bilato kumang bulu, édém bím reject dak. Je Mising TV sém nolu lokot bilang kuma, oinung amin ki bipai. So édém méla ngolu Mising amin ki sé Anu TV sém lalin tungku, jot Anu cinema kídí sém release pamna. Odok cinema kídí sém ngolu Mising TV jot upload tagai, édém so ngolu upload langku karon édém guideline do ama. Édém pila ngolu Anu TV so jiman Anu cinema ngo lenye, édé pura ngolu so release bomna ge. So réngama nolu supak ké dé kangaponam video dém kala obosse kindungai pébong je ngo siro okko topic lok video sém bonai tuji. Réngama appíngé kindung supak airupé, ngoluk social media lo khubei mane চৰ্চিত এটা বিষয়, Mising TV ba notunpé Anu TV émna, jitu ngolukké Ronju Mili bí lalen takkuné. Odok loi বিভিন্ন জনে বিভিন্ন ধৰণৰ aíaíké মতামত আগবঢ়াইছে। So aru কিছুমানে aimang aimapésin arorupé ludung, aipésin sékaiye ludung. So édé গোটেই বিষয় kídém সামৰি ngo sé video sém bonai dung, aru so ngo méngkíko luye, ngok méngkíkosin luye, aru okodé aidan, okodé aiman, buluk majot eta controversy kosin solila dung nolu appíngé kindung, Mising Ao versus Olum Patir, tani ako lokki controversy ako solil dung, aimang aimapé luka ménsunam ko. So, édé বিষয় appí dé okolokké kapidom sém pikan, ba kartu সঁচা kartu মিছা, édé appí dém siro, so video ara so nolum lukan biye. So, édém pila appíngém video sém last bob skip mapé kabilang émna kumdanna lupa lagdung. Kiyonu, supak nolu ai, sékaiye obosse video sém kapín mapé bol comment bo luye ngomsin ba sékai hoitu video dém kapín mapé yampo ngom luye, édém édémpé sékai mé saila ludung, sékai mé kéla ludung, sékai kapé ila ludung. So, এইবিলাক ai, appíngé méngka ménsupé lagimang, ngo ধুনীয়াকে ভিডিঅ'টো বনাবলৈ চেষ্টা কৰিম, ngok বিবেকে যিটো ঢুকি পায়, ngo appíng doying dém ngo ngok বিবেক sokki, ngok ideology, মোৰ যিটো চিন্তাধাৰাই যি কয়, সেইমতে ngo ক'বলৈ চেষ্টা কৰিম। So, video sém last bob skip kapila. Réngama appíngé kindak Ronju Mili. Ngoluk Mising সমাজ lok অন্যতম জনপ্ৰিয় YouTuber plus এজন actor appíngé kindak ba producer, bíkké supak lopé কেইবাখনো ফিল্মত bí প্ৰযোজনা কৰিছে। So bímtu kinmané প্ৰায় ngoluk Mising সমাজ sé kamang. So bíkké kapikan édém appíngé kindung, ngoluk 2023 চন do Mising TV émna OTT platform ako, অৰ্থাৎ apps ko, Mising TV émna apps ko lalen tagai, যি apps do ngoluk Mising film, notunpé release né ngoluk Mising film kídí dém ngolu odo kala émna bibosthang ko ibitagai. Kintu community guideline ko adom odo bulu édém jitu apps dém continue latomang émna bulu ngolum réngamém kinmotagakui. Odokké édé group dé, édé team dé supak Anu TV émna notunpé apps ako lalen takkung, jot ngolu 99 toka ko pay gela ngoluk notunpé lenné, anupé lenné ngoluk Mising film kídí dém ngolu odo kala émna bulu supak kinmodung. So, airupé ainé doyingé, ngolukké éddíko ngoluk Mising সমাজ aralo notunpé release danna édé film kídém kanané hujugém patomaji, hubidhangém patomaji. So, odo tani kídídok légapé specially sé apps ém lalentak. Odokké sékaiye jodi aru kali tendak kumílo, bulu 99 toka ko pay gela, ngoluk jitu notunpé lenné cinema appí dém kala émnam ko ngolum kinmodung. Airuné ainé doyingé, airupé torík supénam doyingé. Kiyonu, ngolukké supak Sodiya tokké Buroi Buruli bopé, ngolukké ba অন্যান্য ngolukké rajyo lo sin ngoluk Mising am médung ba onyanyo desh lo sin ngoluk Mising am médung. Jot ngolu buluk kodopé gípíla, bompíla ngolu video kísém léngkan nangkumang ba film kísém léngkan nangkumang. Édémpila ngoluk eta sé platform émna dakbong OTT platform, sémpiné ko lalentak je ngolu 99 toka ko pegela ngolu kétting Mising notunpé release nam cinema ngé duji édém kala émna. কিন্তু ইয়াৰ মাজতে আমি কিছুমান controversy শুনিবলৈ পাইছোঁ যে sékaiyé ludung, Ranju Mili bí আগৰ দৰেই যেনেকে ngoluk Mising TV émna ngolu prothom do 99 ko subscription igela ngolu appíngé kangkaji. So, édémípé ngolum supak ngoluk Mising homaj sém আকৌ পুনৰ édémípiné poisangém pemogela, édém agodíng kédémpé yongmoyékuné sé apps ém émna ngoluk Mising homaj lokké déko ngoluk YouTuber ajoné ba ngolukké déko kinné kinmangammé প্ৰশ্ন উত্থাপন কৰিছে। Ngok méngkíko kadak je arupé édé bishoy kídém ngolu kinpénammé, কোনো এটা বিষয়ৰ প্ৰতি ngolu kinmapé, émmímpé 99 toka ko bigela petok émnyémílo ngolu pegumang, কাৰণ ngolu বস্তুটো সঁচা নে মিছা aiyopé ngolu kapop lagiye. Ba ইয়াৰ legally কামটো কৰিছে নে illegally কৰিছে, legal document আছে নাই, গোটেইখিনি আমি চাব লাগিব। So, édé appídém kingepagla ngolu নিশ্চিতভাৱে pay ko igela ba subscription igela ngolu 100 tokai হওক বা 99 tokai হওক ngolu odo cinema dém kai. So, édé appíngké kinpénammé প্ৰত্যেকজন ngolukké সচেতন ব্যক্তিয়েই édé bishoy kídém আচলতে kinpénammé. কিন্তু ngolu supak Ranju Mili kolok স্পষ্টীকৰণটো পাইছোঁ যে sé purely legal এটা apps, so appsক কোনো মানে তেনেকুৱা aimané বা তেনেকুৱা আমাৰ যিটো community guidelineৰ মতে, যিটো আমাৰ Play Store community guidelineৰ againstত ngolu sém এনেকে বনোৱা নাই। So buluk kolok সকলোখিনি তথ্য বা সকলো পৰামৰ্শ লৈছে ager sém gertak émna ngolum supak aiyopé kinmoru. Appí daidak aboi bar ইয়ালৈকে ঠিকেই আছিলে আৰু, কিন্তু ngolu supak tatbekdung je aimang aimapé sin lunam ékkédung. কিন্তু ngok ফালৰ পৰা দুইজনকে sémmop ludung na, বিশেষকৈ যিটো এই অলম পাতিৰ নামৰ মানুহজনক কৈছোঁ ngo sémmípé. Nok লগত ngo fully support de, nok agom kídém ngo 100% support কৰিছোঁ। কিয়নো no arupé sin ngoluk যিটো homaj lok tatpénam agom appídém no Ranju Mili mé tattak আৰু ৰঞ্জু মিলি bí sin kangkanopé তাৰ উত্তৰ দিছে, ngolum ai appíngém clarification দিছে যে édé édémpé, édé édémpé. So appíngé édém মানে oinupé méla duyok émna bíkkolok ngolu কথাখিনি জানিলোঁ। জনাৰ পাছত sémmop ngo ludung na, annidei এটা common আছে bínikké, দুইজনা actor. Ngoluk Mising homaj sém represent কৰি আছে দুইজনাই। So, ngo médak buluk মুখৰ পৰা এইবিলাক কিছুমান যিটো অশ্লীল শব্দবিলাক ওলাব নেলাগে, কাৰণ ngolu Mising সমাজক, এখন সমাজক ngolu represent কৰি আছোঁ। তেনেস্থলত ngolu যিকোনো agom kídídém lupé sin ngolu ajjauko chintapé lagidak, ajjauko mépé lagidak, হয় gaiko aglíngéi dakgom, আপোনাৰ পৰিচয় আছে আমাৰ সমাজখনত। So, édé status dém, édé value dém মানে mépé lagidak. Appíngé respect kaménsul agom dém lupé lagidak émna médang na, কুকুৰ চুকুৰ দালাল চালাল émna lumapé kangkanopé ai bujai ladak, যিহেতু আপোনালোক এটা professionally এটা actor, professional actor annipak dei na. So, édémpila ngok méngkíko kadung na, ngok যিটো ideology, ngok চিন্তাধাৰাৰ কথাটো কৈছোঁ যে ngo médak je édémpin aiman word kokki lukaménsupé lagimang, ai ammé ajjopé kapéké, কাৰণ annidei ngoluk Mising homaj sok এটা ভৱিষ্যত এটা নক্ষত্ৰ, ভৱিষ্যতৰ এটা উজ্জ্বল নক্ষত্ৰ ngoluk Mising সমাজৰ কাৰণে। অকল মিচিং সমাজ বুলিয়েই নকওঁ, ngoluk Assam sok হয়তো এটা সময়ত অসমৰ অন্যতম শ্ৰেষ্ঠ অভিনেতাও হ'ব পাৰে, এই এটা সময়ত ngolu এইটো ক'ব নোৱাৰোঁ। কিন্তু বৰ্তমান সময়ত আমাৰ মিচিং সমাজক represent কৰি আছে যেতিয়া ngolu supak agom dém ngolu supak lupaye. So, édémpila ei noluk যিটো মুখৰ পৰা এটা এটা শব্দ ওলায়, édém bulum মানে আমাৰ উঠি অহা চামে অনুকৰণ কৰে। হয়নে? আপুনি এজন actor, এজন actorৰ কথা কোৱাৰ ধৰণ কেনেকুৱা হ'ব লাগে বা এজন actorএ কেনেকে কাক কি ক'ব লাগে, হয়, আপোনাৰ কথাবিলাক গোটেইখিনি সঁচা। কিন্তু যদিও ajjauko respect kam insupé lagidak, karon appíngké eta value eta ase, face value ko dung. Ronju Miliké sin oto bosore ngoluk Mising somajor hoi bhal bhal video bonaise ba aiya ainé film ém sin lalenna ngolum léngkanna dung. So, noluk majot eta mutual understanding ko dupé lagidak, bujabuji ko dupé lagidak, ai nolu appíng, sémpé hoitu ngolu social media mélígo mapé phone gela sin luladak, Ronju, সেইটো ভুল হৈছে, এইটো ভুল হৈছে, ভিডিঅ'টো delete কৰা। Ba séko séko okol Olum Patir বুলি মই কোৱা নাই, séko séko aimapé luduji, appíng démé ludung. হয়, bíkké ভুল নথকা নহয়, appíngétu ক্ষোভটোতো উজাৰিবই। সেইটো ৰঞ্জু মিলি sin বেয়া পাই লাভ নাই আচলতে। ক্ষোভটো উজাৰিবই মানুহে, কাৰণ ngolum agoddo Mising TV émna lengela supak kapidao Anu TV émna actually notun pako lalen kupénam pikan? মানুহেতো প্ৰশ্ন কৰিবই। So, réngamé sémmopé kinna dutok, এইটো হৈছে মিচিং টিভিৰ মানে updated version. So nolu agot kémnyam sin aipé nolu so, agoddo Android lokké pitagai, supak nolu iPhone lopé sin, iPhone kokki sin nolu kala émnam ko ngolu supak lopé kinna dung. So, ইমান upgrade কৰিছে এপছটো। So, édémpila ngo আশা কৰিছোঁ ngoluk সকলো মিচিং সমাজে séko séko kaman duji ba séko séko kalen duji, এইটো ইয়াত force কৰা নাই কাকো যে no চাবই লাগিব, no subscription no কৰিবই লাগিব, এইটো কাকো force কৰা নাই ইয়াত। No যদি মন কৰে, তেতিয়াহ'লে আপুনি 100 টকা দি চাব পাৰে। So, সেইটোৱে কথা। Odokké appíng just কথাটো বেয়া নাপাব, séko sin ludak émna, ngo just nolu এটা, ngoluk Mising সমাজৰ কাৰণে এটা সম্পদ। So, nolu যিহেতু ngoluk Mising সমাজ sém প্ৰতিনিধিত্ব কৰি আছে, édémpila nolu ai géminsupé lagimang ba aimapé lukaminsupé lagimang émna ngo médak néné. So, okolai হয়তো lumur luyar দিবও পাৰে, appíng ai kampé mésula, méinsubila. So, édong awe video sé, bye bye.